hujalo hami sinamot ni borunta i. Songon i ma harbua las ni rohanta. Nian, anggo boru ina, molo tung pe hupasahat hami nuaeng sinamot ni borunta i, na hujalo hami sian raja ni pamoruonta, Raja Hutapea, ndang pola holongku be, hot do batu jabu i, hot marbulang-bulang. Alana tong do so ulang on pe, tong do hamu hot boru ni tulang, boru tulangna. Alani, apala si molo hamu di jolo, hami ma mangihuthon hamu di angka ulaon ni raja ni pamoruonta, Raja Hutapea. On pe, Ompung Doli Rumapea. Iya, Rumapea. Mohon maaf. Raja Rumapea. On pe, asa puncu ni jabu-jabuna, tu puncu ni simarlasuna. Molo tung songon na boi tarpatupa nami sinamot ni borunta i, songon tingting marangkup, marangkup na uli, marangkup na denggan. Tangiang nami ma tong, sai Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat ma tu ampara siboan nami. Mauliate ma nang di hita saluhutna, songon i ma nang di ampara sibolingku, dijalo hamu toru ni borunta, dohot hami marlas ni roha. Alani i, Abang, songon nidok ni damang on nangkaning, timbo do anak bapa nangkaning, timbo do, ndang dohononku songon i, Abang. Alai dohononku do, ho do ahu. Godang do ahu ninna, ho do ahu, ahu do ho. Las ni rohangku sadari on, asi ma roha ni Tuhan. Sude angka na sinangkap, sude angka na nirentang roha sadari on, na dipasahat Tuhan. Songon i ma hata sian ahu di patangkas. Apa? Tu hamu pe nang boi, molo ro tu hami, ingkon las. Kada denggan ma. Dang i, di ro ma tu Samosir da, sitandong. Oke. Jadi, Abang, patangkas ma hata tu Hamu di jolo, hami ma di pudi. Dohot songon i ma dohot sebalikna. Asi ma roha ni Tuhanta. Songon na nidok ni sihua-hua, na nidok ni sihua-hua, tongtong